Ki te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere me te rā tuarua o te kaupapa Tamariki Ora nā te Tohu Tākaro Māori o Aotearoa. Nā, i kitea te wairua whakataetae i waenganui i ngā kura Māori o Tāmaki Makaurau i te rā nei, i a rātou e whakanui ana i te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Haruru ana te papa tākaro. Ko te whakatuwheratana o te Rā Tamariki Ora e whakanui nei i te ipu whutupōro o te ao. Bit different from yesteryears if you like where we have maybe 8 or 10 kura, 20 kura and with a Rugby World Cup team so that's triple the workload but the outcome is brilliant. He 20 nā kura kua whakakotahi mai i raro i nā whakahaerena o te Tohu Tākaro Māori o Aotearoa. Ko tā rātou he kawe i te mana o nā whenua e haramai ana ki te tākaro ki te ipu whutupōro o te ao. Engari ko te kiorahi me te tīhaehae pā whutupōro kē nā kēmu ka tākarohia i te rani nei. He tino pai ki te kite i ngā kura tokomaha e huihui ana. He pai, he, um, he whakangahau tino pai ki a mātou. Kei te rawe kē. Kei te rawe ki ngā tamariki, kei te rawe nā um, te whakaaturana mai i ngā um, tūmomo mahi a te Ripper Rugby me te um, Kiorahi. Kei, kei te rawe ki ngā tamariki katoa. Ahakoa nō Aotearoa nā tamariki nei, Pūmau tonu rātou ki tō rātou whenua whānau. Nō reira, ko wai katoa? Ko, ko Aotearoa! Aotearoa! Ko Aotearoa! Ko tētahi motu e hihia rawa ahau kia haere ko Aotereira tētahi. Ka tika hoki he rani wera, he rani whakapau werawera ki te hiki ake i te wairua ā tae mai ki te rā whakatuwhera i te whakataetae whutupōro o te ao. Tā Paera Tāwhai, Te Karere.